Ani bito thabor su kaisa mani ko ang. Ala bwtwi kotor kotor khe paikha iko. Ani logini phui tongo tabuk ko. Ekdom bwtwi kotor kotor ma rong paikha hi. Thabor su phuimani. Haino nokhla gana o no ang haino kai rwi tonpai ta. Haino bwlai rok chanani. Bwtwi bo mui rok songwi chakhe thokjago ang khe belai khe, hinkhe mui rok bo chai mano hwnwi. Haino nokhla kinar kinar o kai rw pai mano ta khe e jaga nok twi sana nang tong hwnkhe ba ma khur pai kha tw komorwi se thanai wngkha. Kola komor rwya ang ayang kinar rogo phano kaile narwknai se. Komor rwile chala chakla. Hinkhe iko ani logini phuimani ko. Nahandi bai khe phui tongkha. Lengjak sokha phiya bo. Hinkhe iko nahandi kotor kotor bai jeno. Omo rok le omswk torwi. Omo omswk torwi ni mode monma mwtai. Mono no. Omswk kotor kotor ma mono sido. Iko omo hwnkhe. Omo hwnkhe teibo mwswk torkha. Aswk liya yaksa. Iko omo hwnkhe mwswk torkha iko. Mwswk torkha. Kotor kotor wng paisukha. Omo muisno songwi chanai. Rwgwila cha manglak isi kotor kotor rokno le. Rwgwi chai manglak ta. Hinkhe ani thabor se kotor kotor kaisa mani komti rok hai khe kaisa twrwngo. Hinkhe ang bagwino ani joto kha kaham vlog nainai rokno norok bo de hai khe kaisa pai. Nwng simi de hai khe kaisa no rwng, khe ba kaisa no rwngya de sono sai tong hinwi je kaisa nai rok tei hinnai. Eboni baksa jagani borok rok to ebo chaya phano wngwi mano. Baire rokni baksa jagani borok rok bono chaya kaiya rok phano wngwi mano. Hinkhe borok phano ibono chao hinwi sai manthung chwngkhe ibono. Mui songwi tukra tukra khe mui songwi athuk rok bai aa rok bai chao ta. Hinkhe thok thokjago ang khe belai kheno. Yes, phano khlai khe le magna le thangya se. Kai kha khe jeno phano magna le thala thangya. Masa o no masa o. Kaiya hwnkhe se ong glak borok kainai jaga kwrwi kuphung torop hinwi hinkhe tai masa nang bo nangliya bazar ni paisa ya sa. Bazar ni paisa mani no interest juda. Niji kaisa mani no interest aram mane alada hai ma tongo. Niji kaisa mani hinkhe thok kungmani hai bo ma tongjago ang khe. Mane kutung kutung bwle ekdom tago kok phuikha hinkhe tabuk no kok songwi chakha hinkhe thokmani taste alada ya diba. Iko aro siden si, aro siden si bwtwi tong bwlasa. O i tola o thangkha na. I tola twi thangkha ta bwtwi. Je yarung thang ayang phaiching no bolai ko bwtwi thango hwnkhe. Jara kaichaya rok nai bai khe borok er kha boso. Je yang yarung thang phaiching ayang phaiching no bwtwi bo ko thango ta iko nahan di ko. Je yang yarung thang ayang no bo thangwi nai. Erwi o ta, torwi o ta. A it beser beser twi phano yarung sopkha hinkhe borok aro no torkha ta, bwtwi erkha ta. Thokmani taste alada, ibo tei se kwchak jat bwle ani bai kotor omo, ani bai kotor tola mora o kaijaknai jotto no okra bai kotor iko thabor so kwchak jat si thokkugo changti hinwi ano changti hinwi reng bwle ani bai song. Hinkhe thokkugo hinwi tonwi rwphai man ta. Hinkhe ang bo ani bai tonwi rwphai mano, ang bono sokomorya hinwi. Haino eraiya khe ro, eraiya khe ro phano kai kai narwgo ta bokongno. Hinkhe abono omo swk erkha ta iko. A yarung rok i jaga kaimani 3-4 bosor wngkha bwla. A bagwi oko kha ta. Kwrak kwrak wng paikha ta. Hinkhe o kinar kinar ni ang bosor protin khurui chao. Hinkhe jottoni tolani hinkhe ba khurjakya wngkha ta pura oko morogwi khurui khibya ba. Tolani hinkhe bai ko kotor kotor wngkha ta iko. Koi bosor wngkha abo phunukgwi di tisaui. Tisai phunuk. Taisingo ano bwsai thabor rok phuimani. Eko tabuk hinkhe chwng bono kotorma kongsa o bo twijak. Abono tan soui. Abono rwgwi eko tum tum khlainai, bara bara khlai khugwi, erpore eko chela chela khe chikon chikon khe mode mon naigana hwnwi rwkmani. Khe rwgwi mankha hinkhe rwgwi chasinai ta chwng abono tini. Mui oino mui kutung kwbangma tongma bagwi tini khe mui songliya. Tini khe just som simi rwgo, rwui rwgwi chasinai tei eko hai khe rwgo ta. Rwngjak rokno to, rwngjak rokno saya do, rwngjak rok to chini Murasing rok to rwngpaijak no, bui bo rwngjak, oino jatini borok bo rwngo, hai phano baireni borok rok baksa chaya rok phano tongmani bwla, borok bagwi sata. Eko hai khe rwgwi nasinai ta, rwgwi nakha hinkhe bo tabuk norom kha hinkhe cha cha mankha. Mono de norom kha nai nai gana. Omo 3-4 bosor phuijakya tongma bagwi, 3-4 bosor phuijakya, ibo kinar kinar simi phuijak, hwnkhe ibo just kwcharni ba phuimiya, abo phuiya tonwi rwmani ta. Hwnkhe aboni bagwi mo mon nai nai gana ta. Mon khe ba songwi chasinai, monya hwnkhe ba chaliya, tabuk try khlai naikha ta mode monno. Hwnkhe tabuk tei thuklubui ri rwkha, thuklubui rwkhe dodi taisa mono hwnwi nai. Hwnkhe monkha hwnkhe ba nongno ang monkha hinwi chaui phunuknai ta. Taisa ani bwsai thabar rok phuimano phunukya diba ani vlog khainai rok. Tabuk khe chai phunuk sinai eko. Eko nahani monkha, mo mon monya ba monkha le eko. Jake chai nai gana, taden thok. Thok bwla. Thok thok. Thok kha. Thok kha, thok kha. Thok kha la. Wngkha ani poribar rok omo rok bo. Omo rok bo poribar. Namaskar. Norok bo khe dol thwngkha. Abo rok bo ani poribar ni borok rok no. Borok ya swi phano borok bo ani sodosyo, ani poribar ni sodosyo eko sar. Chari, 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 hi, ma Oscar nukha chaya da. Ha, ikle, khiring labo tongo, phari, phari ya. Phari, ami bo masa sin poribar ni borok, phari. Phari. Ta phai di, hi. Tani di, hi. Ta phai ya. Amorok joto ani poribar ni sodosyo rok, obo masa, obo masa, ibo masa. Hingke ani bwsarok tin jona, hingke ba koi jona wngkha, soi jon, ang masa sat, ani bwsai masa hingke asto jona wngkha. Hingke abo hakhe rwgwi chapaidi, je baire rokni je rwngya rok, ha, kokchap kha belai no, ha, kokchap kha.